Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me räägime taas veidi autodes Revit tarkvarast ja lähemalt siis jagatud parameetritest. Inglise keeles shared parameters. Me oleme eelnevalt sellest ka rääkinud ja toonud erinevaid näiteid, kuidas neid saab luua. Lisaks rääkinud ka energiamärgise juures, kuidas enda tehtud jagatud parameetreid sisse võtta mõnda uude projekti. Kuid me oleme ka näinud seda, et tihti peale on jagatud parameetrite sisse toomine üsna tülikas. Vähemasti esimeses etapis, kui neid veel ei ole, projekti mallis olemas. Sest mida Autodesk Revit oma vaikimisi töövahenditega võimaldab, me saame sisse võtta jagatud parameetreid ühe kaupa, klikkides Project Parameters ja seejärel klikkides nupul Add. Valin siit Shared Parameter ja seejärel juba näitan ära, millisest parameetrite failist, millisesse gruppi ja millisesse kategooriasse. Seda kõik on saanud enne näidata. Aga just nimelt me teeme seda ühe parameetri kaupa, kui meil on aga jagatud parameetreid kümneid, siis on see üsna tülikas protseduur. See viibki meid video teise teema juurde, mis siis on tihedalt seotud endiselt jagatud parameetritega. Ja täpsemalt Autodesk Revit ja ka teistele Autodesk tarkvaradele on võimalik lisada erinevaid pluginaid, väikseid tarkvarajuppe või siis äppe, kuidas iganes me nimetame neid. Ja inglise keeles kannavad on nimetust näiteks extensions. Mul on siin Revit tarkvaras ka omaette baan, extensions, kust alt võib leida Autodeski enda lisa pluginad, vidinad. Seejärel ka add-ins, kust alt võib leida nii Autodeski kui ka siis teiste firmade poolt loodud pluginaid, äppe. Ja lisaks on ka näha siin erinevad lisabaanid, ehk siis osad tootjad on loonud omaette baani, kuhu on koondanud siis erinevad lisavidinad, mis kõik hõlbustavad meil mingit tööprotseduuri läbi viia. Kust selliseid pluginad või vidinaid siis leida võib? Nagu mainida sai, osad pluginad on saadaval vaid Autodesk Revit subscription klientidele ja need on mõistagi alla laetavad siis vastavast keskkonnast. Kui ma teen lahti siin brauseri, siis ma olen ennast sisse loginud Autodesk subscription veebikeskkonda. Veebi aadress peaks olema enamikele tuttav, subscription.autodesk.com. Ja siit alt ma leian terve rida erinevaid lisavidinaid, muu hulgas ka siis Revit tarkvarale, aga ka teistele Autodesk tarkvaradele, sõltuvalt sellest, mis tooteid ma oman ja milliseid uuenduslepinguid või siis subscription lepingut oman. Ja me näeme siin, et see tüüp on siin siis inglise keeles extension. Ja siit võib siis alla laadida just nimelt selliseid pluginaid, mida sai eelnevalt ka näidatud Revit tarkvaras, et nad installeeritakse siis erinevatele baanidele. Kuid lisaks sellele on Autodeski hallata ka veebikeskkond apps.exchangeautodesk.com ja ka siit me saame alla laadida erinevaid lisaäppe erinevatele Autodeski tarkvaradele. Ainsa erinevusega, et siin on siis nii tasuta kui tasulisi lisavidinaid. Klikkides esmalt Select a store to begin, ma valin siit näiteks Autodesk Revit ja seejärel ma näen juba kõik võimalike erinevaid tarkvarajuppe, mida ma saan siis endale tasuta alla laadida või siis osta. Lisaks nendele kahele keskkonnale on aga paljud firmad just nimelt ise spetsialiseerunud erinevate äppide või pluginate tootmisele erinevatele tarkvaradele. Need võivad olla koondatud ka siia Autodesk Exchange keskkonda, et veel kord siin ei ole ainult Autodeski pluginad, aga need võivad olla ka alla laetavad siis firmade enda kodulehtedelt. Ja kuna meie põhiteema selles videos on jagatud parameetrid, siis ma toongi kaks näidet selle kohta. Üks on siis Case Apps, veebilehe aadressi leiab siit ülevalt, kellel on erinevaid tasuta ja tasulisi vidinaid jällegi, mis peaks hõlbustama mingi protseduuri läbiviimist. Ja muuhulgas leiab siit ka jagatud parameetrite kohta tasuta plugina, vidina, mis kannab nimetust Super Shared Parameter Loader. Jagatud parameetritega on seotud ka veel üks teine veebileht, mida ma tahaks esile tõsta. Nimelt on see siis bimsource.com, kust leiab jällegi jagatud parameetritega seotud lisaplugina. Kui eelmine, mida ma näitasin, kehtib projekti sisse laetavate parameetrite kohta, siis siin toodud Shared Parameter Management võimaldab enne kõike parameetreid sisse võtta perekondadesse. Need mõlemad pluginad on tasuta ja alla laetavad ja installeeritavad, sõltuvalt siis Revit versioonist. Hetkel mina näitan seda kõike viimase Revit versiooni peal, ehk siis 2014. Ma olen need pluginad endale siis veel kord ära installeerinud ja kui ma lähen uuesti Revit tarkvarasse, siis kõigepealt ma räägin jagatud parameetrite pluginas selles võtmes, et kuidas ma saan kiiremini need jagatud parameetrid enda projekti üle kanda, ilma et ma peaksin ühe kaupa neid hakkama importima või sisse tooma. Selleks olen ma installeerinud just nimelt see Case Design plugina, kannab nimetusse Param Loader. Kui ma hetkel vaatan enda Manage baani ja seejärel Project Information, siis Energy Analysis sektsioon on mul tühi. Nimelt eelnevates videot
kasutades ma kaasasin just siia sektsiooni energiamärgise erinevad parameetrid, mida ma saan siis projekti tasandil muuta, redigeerida. Kui mul ei ole projekti mallis seda defineeritud, kuhu ma pean neid ka siis ühe kaupa sisse tooma, siis ei jäägi mul muud üle kui jälle uuesti seda kõike korrata. Ühe kaupa on seda veel kord tülikas teha, mistõttu lihtsam on kasutada mõnda vabavaralist töövahendit. Ja just nimelt seda see param lõude võimaldabki, kui ma klikin sellel ja võtan param lõude, avaneb lisadealoog. Seejärel ma saan klikkida nüüd enda jagatud parameetrite failil, kus siis minu parameetrid on defineeritud, klikin open. Ja see dialoog kuvab mulle seejärel sellest jagatud parameetrite failist erinevad kategooriad, kaks tükki neid seal on, energiamärgis ja hoone energiakasutus. Ja seejärel ma saan kas siis grupikaupa või endale meelepärased üksikud parameetrid siit valida, näiteks võtan kõik energiamärgise gruppi parameetrid, mida siis kasutan energiamärgise töölehel. Seejärel ma näitan ära, millisesse gruppi ma tahan neid parameetrid lisada, antud juhul siis Energy Analysis. Ja nüüd omakorda ka kategooria, antud juhul on siis tegemist Project Information tüüpi parameetritega. Ja nüüd lihtsalt klikin Add Checked Parameters. See import käib üsna kiirelt, Parameters Added, klikin OK ja sulgen seejärel dialoogi. Vaatan uuesti Manage Paani ja Project Information. Ja ma näen, et Energy Analysis on nüüd täitunud erinevate parameetritega, mida ma ilma selle pluginate oleksin siis pidanud ühe kaupa importima. Nüüd aga ma võin juba selle salvestada projekti mallina, mis järel siis edaspidi on asi veelgi lihtsam. Lisaks sellele, et ma saan grupikaupa neid importida, saan ma mõistagi importida neid ka ühe kaupa. Üheks probleemiks ilmselt jagatud parameetrite juures on asjaolu, et jagatud parameetrite failis on meil pea võimatu defineerida seda, mis järjekorras neid parameetrid hakatakse meil mingis dialoogis kuvama. Kui ma vaatan uuesti seda Project Information dialoogi, siis Energy Analysis sektsioonis need parameetrid ei ole siin mulle meelepäraselt järjestatud. Ehk siis arvestades energiamärgise töölehte ülevalt alla. Ja ei aita siin juures ka see, kui me käsitsi neid ümber jaotame parameetrite failis, mis lihtsalt mu selguse huvides on siin hetkel tehtud. Ma olen avanud notepadiga Share Parameters teksti faili, kus siis on defineeritud kõik minu jaoks olulised jagatud parameetrid. Ja kui ma peaksin soovima nüüd neid parameetreid sisse võtta selliselt, et säiliks ka järjekord või et ma tahaksin nagu seda hallata paremini, mis järjekorras need parameetrid sinna kuvatakse, siis ma võin teha seda ühe kaupa. Veel kord sellisel juhul ma lähtun ikkagi sellest, et ma salvestan hiljem siis projekti mallina, et ma ei pea seda uuesti tegema, aga tõepoolest ühe kaupa importides mul on võimalik mõjutada seda järjekorda, mis moodi neid kuvatakse siis vastavates dialoogides. Sulgen selle parameetrite faili hetkel ja kui ma võtan siit lahti uue tühja projekti, kontrollin, et Manage Paan ja Project Information, siin Energy Analysis on tühi, klikin Cancel ja nüüd siis kas kasutades lihtsalt Project Parameters dialoogi, et ühe kaupa neid parameetrid importida või siis eelnevalt näidatud pluginat. Mina eelistan eelnevalt näidatud pluginat sellepärast, et Autodesk Revit koosseisus olev plugin ka ühe kaupa importides eeldab erinevate dialoogide lahti klõpsimist, mis on tülikas. Seetõttu ma lähen siit canceliga välja ja võtan uuesti case design ja param loader tarkvara. Ja nüüd energiamärgise sektsioonist ma näitan lihtsalt, kuidas on võimalik mõjutada järjekorda, et need parameetrid ilmuvad siis vastavasse dialoogi õiges järjestuses. Selleks ma võtan energiamärgise sektsioonist mõne esimese, et seda demonstreerida mitte kõiki korraga. Näiteks kõigepealt valin siit hoone kategooria, seejärel valin välja jällegi gruppi, mis on Energy Analysis ja ka kategooria, mis on Project Information ja nüüd Add Checked Parameters. Antud juhul siis üks parameeter lisati, klikin OK. Nüüd võtan Linuxi siit eest ära. Järgmisena võtan hoone kasutamise otstarve. Kõik eelnevad seaded jäävad paika, gruppi, sätte ja kategooria sätte. Ja klikin jälle Add Checked Parameters, klikin OK. Ja võtan selles näites ka kolmanda, milleks on siis aadress, ülejäänud seaded jäävad paika, klikin Add. Jällegi klikin OK. Ja hetkel ma rohkem ei hakka importima, aga täpselt samamoodi järjestust järgides ma importiksin ka ülejäänud parameetrid. Sulgen selle dialoogi ja näitan siis tulemust. Lähen Manage Paanile, võtan Project Information. Siin siis on tõepoolest nad õiges järjekorras hoone kategooria, hoone kasutamise otstarve ja aadress. Ja oleksid ka ülejäänud, kui ma oleks teinud seda lõpuni. Ja seejärel ma juba salvestaksin selle projekti mallina ja edaspidi ma ei pea enam sellele mõtlema nende parameetrite importi peale. Aga igal juhul tegemist on siis veel kord märksa lihtsama
töövahendiga, kui seda pakub autodes Revit koosseisus olev ja ka kiirema töövahendiga. Ja paar sõna ka teisest pluginast, mis samamoodi kehtib jagatud parameetritele. Meenutusena see on siis Shared Parameter Management 2014, mis oma olemuselt koosneb kahest erinevast väiksest programmi jupist või failist. Üks siis, mis lisab Revitile plugina töövahendi ja teine, mis on siis Exceli tööleht, kus ma saan endale mugavalt neid parameetreid valida, millistest ma tahan luua näiteks jagatud parameetrite faili. Ja ma alustaksin kõigepealt sellest Exceli töövahendist, siit samast selle plugina tegija kodulehelt leiab täpsema video, mis moodi seda töövahendit kasutada, mis tõttu ma ei hakka siin seda üle kordama. Küll aga jah, Excelis on mul see sama parameetrite fail lahti, mida ma energiamärgis juures kasutan, Exceli töölehena. Ja muu hulgas on siis siin ka sektsioon Shared Parameters, kust kaudu on mul võimalik kasutada erinevaid töövahendeid, et näiteks valida mingi kitsas ring ainult neid parameetrid, mille kohta ma tahan luua jagatud parameetrite faili. Ja seejärel valida siit endal olulised read ja eksportida see omaette jagatud parameetrite failiks. Selliselt on mul lihtsam hallata erinevaid jagatud parameetrite faile. Nüüd, mis on see erinevus veel võrreldes eelneva töövahendiga, on see, et seda töövahendit Revit keskkonnas saan ma kasutada perekondade juures. Ehk siis, kui on vaja perekonnale lisada jagatud parameetrit, mitte projektile, aga perekonnale. Nimelt siis, kui minna Add in spaanile, Bin Parameters to Family, see eeldab, et mul oleks siis avatud perekonna fail, võtan siit näitena lahti uuesti energiamärgise töölehe, seejärel siis Add ins ja Bin Parameters to Family. Kui selle klikkida, ma saangi lihtsalt valida nüüd jagatud parameetrite faili, mille ma eelnevalt välja filtreerisin endale oluliste parameetritega ja seejärel integreerida need oma enda perekonna külge. Nii et jällegi oluliselt lihtsam, ma saan korraga mitmeid ja mitmeid parameetreid importida. Lähen tagasi projekti faili. Selles videos me vaatasime lähemalt siis jagatud parameetrite erinevaid haldamise võimalusi. Muu hulgas rääkisime lühidalt ka, kust võib leida erinevaid pluginaid, äppe, kas siis tasuta või tasulisi, mida saame installeerida autodes Revit tarkvara külge ja mis siis ilmuvad omaette paanidel või siis olemasolevate paanide sees, näiteks add-ins ja extensions, mis on vaikimis olemas. Ja vaatasime ka erinevaid töövahendeid siis, mis moodi saame neid parameetrid korraga enda projekti või siis perekonda importida. Minu nimi on Raido Puust ja kohtumiseni jälle järgnevates videoseeriates.